Jojo patturu suru. Bharodor bek Changma une Tripurar ek dagi Changma neta Suhas Chakma biruddhe 8 tarik January 2024-ot Home Ministry idu bidesi guri ekkan mije complain gocchon. Siyan bekkune hobor pan. Suhas Chakma Tripura customary law ugure question gore hine tara direct se mije complain an Home Ministry sidu gocchon. Hintu sobse dugor aro amok obar bisoy olode Tripurar ei complain goriye neta une Arunachalor bohut Changma neta ugure foreign-or tenga hadon gori false complain gocchon. Arunachalor je Changma neta unor biruddhe complain gocchon sigun olakke Hollongi Airport-or 156 displaced Chakma family, sigunor neta ba tarare sahajjo goriye niyei dibatte dijon neta Karuna Sindhu Chakma aro Sanjay Chakma. Se loge Rita Chakma, Santosh Babura Chakma, Pritimoy Chakma, Krishna Chakma, Sumangal Chakma, Rup Singh Chakma, Amal Chakma, Tejang Chakma aro Advocate Santosh Chakma biruddheyo bidesi tenga hadon guri false complaint an 8 tarik January 2024-ot gocchon. Jara biruddhe bidesi tenga hadon guri false complaint an gocchon, sigunor hoyekjonor statement ani ami suni sei. Mo nangan Karuna Sindhu, mui ole Justice Demand Committee-r president. Te mo ugure Tripura hule foreign-o tenga hangor gurinei case gocchon. Senotte mui Tripura hule notun janibar sang, tara reality tara hinade hobor no peyori more tenga hangor gurinei hitte case gocchon doi. Mui olode mui tenga no hangor hono tettun. Ami nijosso hinade ama airport-ot victim ajone oi ama tenga un hedon doi, already manye hedon doi, senotte ami case gocche. Ami niye pebatte hinade case larir, udori ami poriyettun tenga heri hedong. Jodi tumi reality janibatte so, ama sidu ei pariba. Te mo nang olode Sanjay Chakma, mui olode Justice Demand Committee Secretary, te aro mui olode Hollongi Airport-ot victim family-tun belong gorong. Te bab-bei lok, mo question-an olode ama Tripura hulle je Chakma agon, bab-beiun, tara je mo ugure allegation lageyon, mui bile foreign-o tenga hangor, tara Home Ministry mo ugure case file gocchon doi. Te bab-bei lok, mui hono foreign-o tenga no hangor, mui olode justice pebatte ei je victim family ijebe mane 156 family-tte ami fight guritte, amar je 27 crore tenga sanction oyon, se tengagun je ami ama account-ot no pei, aro je nahi ama tengagun hei de oi, siguno ugure ami case file gocchi, PIL case. Te amar je nahi madi bodli madi pebar ami madi ni ejo puro puri no pei, je nahi ami idu ikkunu shifting oyede, se bodoli amar je document pebar olode madi ni sini ami ejo no pei. Te amar je nahi tenga pebar elon siguno ami bekkun no pei. Sette ami ekkan case file guri piye Guwahati High Court Itanagar bench-ot. Te ami hona iye tenga no her, foreign-o tenga. Te tumi jodi reality janibar seda oi, idu visit gora ejo ground-ot, te tumi hobor peba ami he guri agi aro he guri her. Sitte mo hodagan olode ami hona foreign-o tenga no her, ami olode jiune ama tenga un hedon doi siune ugure case file gocche de. Mui Rita Chakma, mui Arunachalottun. Bortoman mui Noida, Delhi NCR-ot thang. January 8 tarigot mo against-e ekkan complaint gocchon Tripurattun, mui bile foreign-o tenga hang. Te mui bana ekkan gurinei hoda hobar sange, je manuchchune nahi more mo against-e complaint gocchon, mui nahi siunore sinong, nahi mui tarare honodin dekkong, na social media do, most probably noyo degong obol. Hette mui social media do siunore ye friend iye goron jiunore nahi mui personally sinong. Tripurat hi or hi no or, mor sini loi hono matlob-o nei, mui hobor-o no pang. Aro ekkan jinis olode mui Tripura ejo song ranga na halayo no degongoi. Tobo tara je mo ugure complain gocchon against-e je lekkon mui foreign-o tenga hang, mui mo defense mui loi pem, mui senotte mui legal advice loyong, and ikkunu mui mo defense an jokke lom senotte more duj no. Mo nangan Rup Singh Chakma, mui Arunachal Pradeshor Chakma Chhatro Jodhar President. Te mui ecche toma idu di ekkan hoda hobatte ecchong. Siyan olode Tripura idu mui honodin noyo jang, noyo deyonggoi, noyo berangoi. Kintu ei bojoror 2024 January 8 tarigot mor biruddhe hoyekko Tripurattun netai, hoyekko manje, tara mor biruddhe Home Ministry idu complain gocchon je mane mui bile foreign tenga pang. Te bab-bei ma-bon lok, mui iyen hobar sange olode mui honodin senne foreign fund no pang, ba senne tenga honodin no pang. Mui idu Delhi idu private sector-ot ham gorongor. Te mui ekhono pojjonto buji nw parong je Tripura Chakmagun mane mo biruddhe iyen hingiri false complaint gurilak. Te iyani hi jador ham nahi? Te sei dhoronor complaint gorana false complaint. Te mui do hono tomaloi sine pojjeyo nei, degayo noi. Te tomaloi do hono sei dhoronor dusmoni nei. Te tubuyo hitte mane sei dhoronor false complaint gurila? Te iyeni hi gecche gurine hi jador ham nahi? Mo nang olode Sumongol Chakma, mui olunge convener Arunachal Pradesh Chakma and Hajong Student Association-or. Tripurattun je hokko Chakma ama against-e complain gocchon Home Ministry idu, ami bile foreign-o tenga her gurinei. Te sikke false complain gorana do bari golot. Te mui tarare jonomot lago no pang, niyo sinong, na tara mere sinon. Te sikkiri no sinye gurinei andaje sikkiri false complain gorana do sin bari golot. Mui Santosh Babura Chakma, mui elunge Arunachal Pradesh-ottun. Te bottoman mui Delhi NCR Noida thang. Te mor ham olode call center-ot BPO-t ham gorong. Te mui day shift, night shift ebong mui ikkunu night shift-e guri guri acchongoi. Te se loge idu Noida-t jikkun nahi ami Chakma Tripurattun, Mizoramottun, Arunachal Pradesh-ottun, Assamottun manuj ejon Chakma bei bondhu. Te amar ikko CWCSN, Chakma Welfare and Cultural Society of Noida, siyot as a president ijebe mui agong. Te gelle January majot 8 tarigot mo ugure ekkan complaint file gocchon Tripurattun. Te se Tripura manuchunore jigune nahi mo ugure complaint file gocchon, na mui tarare sinong, na tara more sinon, na mui tarare honodin face to face dikkong, na tara more dikkon, na honodin mui social media-t dikkong. Tara complaint gocchonne mui bile foreign-or tenga hangor, hi honne, deje bidejottun mane tenga loi loi mui he he agong. Te senotte se jen nahi tara complaint gocchon, mui Santosh Babura Chakma, hi honne more mui defend guribatte, mui baddo onei oi se defend henjur guribo, siguno ugureyo mui mo defensive-anotte mo legal team-boi mui discussion gocchong. Krishna Chakma, Jairottun, ei Tripura je, Tripurattun hoyekjone je mo ugure mane complaint gocchon, je bibire foreign funding receive gocchon, se tara hon basis-e gocchon. Je manuchchune nahi complaint gocchon, mui do se manuchchune no hijeni. Te senottei ei bani ham hei tara gorana usit noi. Tobeyo legally iye thobe, iye mane proof guribo lai. Aro je mije mije guri mone ekko bodnam nai dedon, siyen ugure legal action. Tripurattun main complaint goriye olakke Darbasa Chakma, te olode Rajya Porishodor Sudom Karbari, Motilal Chakma, Rajya Porishodor Assistant General Secretary, Sanjiban Chakma, Rajya Porishodor te Assistant General Secretary, Mangaldan Chakma, General Secretary, Tripura Rajya Chakma Gabucche Joda, Subal Kumar Chakma, Tripura Chakma Students Association-or President, Biren Chakma, Tripura Chakma Students Association-or General Secretary, se bara aro oneke mije complaint-an sign gocchon. Proshnoan olode ei Arunachalor Changma somajor neta une Tripurar somajik neta unore hi gocchonne je Tripurar ek dagi neta direct Home Ministry bidesi tenga hadan guri complaint-an gocchon. Holongi victim unor neta une ba Holongi victim unore jara support goron, tarar loi Tripurar ei neta unor hi somossa? Pittimir bek Changma unor 8 tarik January 2024-ot je complaint-an dallon, siyanor politics-an bujana usit. Mone hotte Holongi scam-or neta une tarare influence gocchon, se bara onno political conspiracy-o jorito thei pare. Begottun bej bhabibar hoda olode Holongi victim unnoi Tripurar Changma neta unor hi somossa age na Holongi scam-or mastermind-o Tripura Changma neta unore beji helo. Iyanot hi Holongi scam-or mastermind un na onno songothone Tripura Changma neta unore bebohar gollak? Dega jatte Tripura Changma une tarar independent decision no loine manyo politics-o influence odon. Holongi victim unor neta ba Arunachalor Changma neta unor false complaint noi direct target gorana jador ham oi no pare.